السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sigohlom lôn tuan peugah haba panjang lebar, lôn mohon keupada ureuëng-ureuëng nyang ba HP Android, baik panitia, gurée-gurée maupun nyang jak deungoe dakwah, mak-mak, ayah-ayah dan aneuëk-aneuëk lôn nyang ubeuet-ubeuet, tulông HP geukeubah siat. Meunyoe HP mantong neumeu'en hana jadeh dakwah malam nyoe. Lôn kalon dari bunoe kheun, laloe ngon HP, laloe ngon HP, laloe ngon HP. Ureuëng inong, ureuëng agam, bandum laloe ngon HP. Sang-sang lagée Tuhan dah HP nyan kah. Meunyoe malam nyoe nyang jak deungoe dakwah, juga panitia dakwah, gurée-gurée lôn disinoe, ureuëng mulia selalu memuliakan orang lain. Teuingat that lôn haba Abu Tu sikrek, ureuëng tuha Allah yarham. Hana jiduek sifeuet peumulia bak ureuëng-ureuëng nyang hana mulia. Maken tapeumulia gob, maken mulia tanyoe dalam pandangan Allah. Jadi malam nyoe, meunyoe droeneuh beutôi-beutôi ureuëng mulia, ureuëng meuakhlakul karimah nyang mulia, tulông siat HP-HP keubah siat. Teukeudi na ureuëng telepon neucok, na ureuëng SMS neubalah. Bék laloe ngon FB, bék laloe ngon TikTok. Teumasok panitia dakwah, dewan-dewan guru, sabab lôn jak dakwah ka jiôh seuréng lôn kalon. Panitia dakwah duek saboh sagoe limong droe, saboh sagoe jih limong, laloe ngon HP. Nyoe, walaupun beda pendakwah malam nyoe ngon pendakwah laén, tulông keubah HP siat. Teukeudi cit lheueh lôn peugah nyoe, na cit droeneuh, teumasok panitia-panitia, gurée-gurée lôn tuan, dan mandum mantong sineumeu'en HP, biet-biet bandum nyang hadir keunoe kurang ajar. Ka jeulaih, peugah haba malam nyoe lagée-lagée na bacut. Tulông keubah HP siat. Sang-sang lagée Tuhan dah HP nyan jeuet takeubah siat. Enteuk abéh dakwah, geumeu'en lom. 4.30 geupiôh, karab suboh geuéh bék geuseumbayang, leubeh paih. Jadi ka jeulaih. Ha, peujeulaih-jeulaih, tanyoe dakwah ureuëng Aceh sabe Aceh nyan jih hana jeulaih. Bak lôn kalon abéh dakwah, abéh nonton HP tu. Nyoe nyang inong-inong ikeue aneuëk-aneuëk lôn keubah HP siat. Meunyoe neuneuk peue kheun nyan neuk kamera sigoe-goe, neuk cok biôh hana masalah. Tapi bék laloe ngon FB. Laloe ngon TikTok. Nyoe bék keubah mandum. Aneuëk-aneuëk lôn mandum nyang ubeuet-ubeuet, mi tulông siat. Peulom aneuëk-aneuëk miet nyang mantong cék-cék. Tulông HP neucok siat. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في آيات الأخرى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا العالم والمتعلم. وقال في حديث الأخرى: الله يبغض كل عالم بالدنيا جاهل بالآخرة. "Tsalasatun tudhi'u fil ardi li ahlis sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard, wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an." Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Babandum jeunèh pujoe serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beurbagai rahmat, nikmat serta karunia droeneuh Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peubahgia udeb geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang keukal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah, mulia tanyoe sibagai makhluk Allah, baik dalam pandangan Allah maupun dalam pandangan sabe-sabe makhluk Allah nyang namanya manusia. Untuk teutap teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah beusabe-sabe dalam mulia, neupeutreun agama oleh Allah. Meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe, meunyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Agama meurupakan aturan Allah untuk menjaga kemuliaan hamba-Nya yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah. Makanya syukuri nikmat akai nyang ka neujok lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal nur nyang neupeuduek lé Allah lam até geutanyoe, nyang mana akal tersebut didapatkan alat untuk mendapatkan mana yang hak, mana yang batil, mana yang benar, mana yang salah. Itulah akal. Maka jih tanyoe udeb lam donya nyoe, apabila tasyukuri nikmat akal, tajadikan akal sebagai pemimpin, berbahagialah tanyoe udeb dunia dan akhirat. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Berbahagialah orang-orang yang mana akalnya jadi pimpinan, sedangkan hawa nafsunya tertawan. Makna jih, udeb siat, siat lam donya nyoe. Nyan 70, 80, 100 thon siat cit tabandingkan keuhidupan akhirat. Udeb tanyoe siat lam donya nyoe jipimpin tuboh lé akai, talo hawa nafsu. Nyan berbahagialah. Pakon? Deuh apabila akai ka jipimpin tuboh, ngon mata ulée dan mata baten geutanyoe, nyang beunar itu beunar geutanyoe keureujakan, dan deuh ngon mata ulée dan mata hati geutanyoe, nyang salah itu salah geutanyoe tinggalkan. Insya Allah udeb bahagia karena ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, apabila nafsu nyang pimpin tuboh geutanyoe, talo akai, nyoe ceulaka. Wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Ceulaka, binasa bagi ureuëng-ureuëng nyang nafsu jipimpin tuboh jih, seudangkan akal talo. Bak watée nafsu ka jipimpin tuboh, deuh ngon mata ulée jih nyang beutôi salah dan nyang salah jeuet keu beutôi. Udeb siat dang-dang maté menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hana ngieng haleue-haleue lé nyan apabila nafsu ka jipimpin tuboh. Hana ngieng lé susah gob, hana ngieng lé mudarat gob, hana ngieng lé maté gob. Asai jih ka seunang, ka abéh walau meulanggar deungon atoran agama. Nyoe buet apabila nafsu ka jipimpin tuboh geutanyoe. Meunyoe bahasa geutanyoe kheun, walau tanyoe ureuëng Islam, walau tanyoe ureuëng mukmin, apabila nafsu ka jipimpin tuboh, buet geutanyoe ngon PKI santeut buet teuh, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Tameulakée doa bak Allah, bék geutanyoe roh buet lagée buet PKI, walau geutanyoe ureuëng mukmin, karena menghalalkan segala cara. Nyang paleng bahaya lom, apabila nafsu ka jipimpin tuboh, mutiara nyang paleng berharga bak tuboh manusia gadôh deungoe. Putra di antara permata nyang paleng berharga bak diri turonan anak Adam bisa gadôh ngon sabab nafsu ka jipimpin tuboh, yaitu haya, rasa malu. Malée nyoe mutiara deungoe. Malée ngon Allah, malée han tajeuet keubah lé keuwajiban, malée han tajeuet peubuet maksiet keu Allah. Malée permata nyang sangat berharga nyang neupeuduek lé Allah bak manusia. Tapi meunyoe nafsu ka jipimpin tuboh, maka gadôh sifeuet malée. Apabila malée hana lé bak manusia, maka bak watée nyan deurajat manusia nyan leubeh reundah daripada deurajat binatang ngon binatang, meuhai binatang ngon manusia apabila malée hana lé bak tuboh manusia nyan. Ureuëng hana seumayang, hana malée ngon Allah, ngon binatang 10.000 geu meuhai yum binatang. Lheueh nyan suap menyuap merajalela, até suap menyuap hana malée ngon Allah, maka keutika nyan deurajat manusia leubeh reundah daripada deurajat binatang. Walaupun teungku keudeh, sidroe teungku ka gadôh rasa malée, bak watée malée hana lé jiduek bak teungku, saban ngon binatang reundah. Leubeh reundah daripada binatang. Nyoe aphai sikrek. Nyoe payah aphai sikrek. Ha, payah aphai. Bak watée malée hana lé. Maladôm ureuëng na geupeugah-peugah, umi meunoe malée, trok bak meulintée geuh. Watée duek-duek, peugah-peugah, ilôn teungku meurumpok meulintée kali nyoe cukôp rayeuk malée meulintée lôn tuan. Dum na rayeuk malée umi, u meuseujid hai jeuet jak. Nyan meulintée pungo. Na teungku, meuseujid hai jeuet jak, malée keu ureuëng. Kon nyan maksud malée ngon Allah. Nyoe mak meutuwah, nyoe peunteng. Bék tanyoe hana tasadari nyang bahwa malu itu permata. Makanya usahakan tameulakée doa bak Allah. Siat udeb, leubeh-leubeh kaya umu 50, 60, bék sampai jipimpin lé nafsu, talu akai, maka tanyoe hana nilai pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga Allah nyang ka neuboh nikmat sehat bak geutanyoe. Nyoe sehat nyoe pih cukôp meuhai yum. Pajan barô meuhai yum sehat? Bak watée tuboh ka geupeusakét lé Allah. Kadang-kadang umu mantong muda ka keunong ginjal, ka payah cuci darah. Kadang-kadang ka keunong jantung. Kadang-kadang teungoh mangat-mangat tapeugah haba takhém-khém jiék darah 240, stroke. Gaki tabeuet han tabeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée nyan taneuk jak u masjid han ék lé, taneuk jak u meunasah han ék lé, taikot majelis taklim han ék lé, takeureuja han ék lé, bahkan tajak toh ié, tajak toh ék payah jiba teulé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Meunyoe meunan, óh watée neubri sehat lé Allah, beutathée, nyan atra Allah bri nikmat sehat. Syukuri, kiban tasyukuri, tapeuleuek ibadah keupada Allah, tapeukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Tapi tanyoe uroe nyoe teuta-eu udeb uroe-uroe mi sang-sang. Óh watée geubri sehat lé Allah lagée-lagée atra droe teuka atra Allah bri. Bumoe teumpat tanyoe gidong uroe nyoe, teumpat tanyoe mita raseuki. Leubeh-leubeh laôt lagée tong tanyoe inoe. Bijéh hantom tatiek, bijéh eungkôt u laôt. Umpeuen hantom tabi keu eungkôt, tiep-tiep uroe tacok, tiep-tiep uroe tacok, tiep-tiep uroe tacok. Sang-sang lagée kon atra Allah peugét, lagée geupeugét lé mak ngon yah teuh. Pakon lôn tuan peugah meunan? Óh watée takalon badan meungkong batée badan, sapai meubani kayée. Óh watée tapeuduek céng tatimang teunaga, 3 ton teunaga. Tapi lhée neuk aneuëk rinyueng meuseujid uroe Jumat han ék jilangkah, nyan ban kufur nikmat Allah. Nyan ban kufur nikmat Allah. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng-ureuëng nyang bak binéh laôt, cukôp beu-e jak u meuseujid. Leu daerah jih, keucuali beda inoe sagai sifat. Sang susah saban that. Teuma lôn tanyong nibak ureueng inong inoe, ureueng inong neuseuôt sikrek umi beuh, aneuk-aneuk lôn para talib, taseuôt sikrek lé beuh. Meunyoe bèk sulet-sulet seuôt umi. Sabab babah tanyoe watèe taseumulet ngon bèe bangke, khèp bèe babah ureueng seumulet. Malaikat rahmat geugeusé teungku, khèp that bèe babah ureueng seumulet. Lôn tanyong bak droeneuh umi neujaweueb beujujur. Umi, lakoe droeneuh inoe, aneuk-aneuk droeneuh nyang ka balek dan meulintèe-meulintèe droeneuh nyang ka rayeuk-rayeuk, ka uroe Jumat na geujak bak Jumat mandum ureueng agam nyang ka balek nyang ka tuha, peue ladôm jak ladôm hana? Aci jaweueb beujujur. Hai, hai hana su, ci lé, bèk bisu neunteuk. Hai. Jak mandum u meuseujid, peue ladôm jak ladôm hana? Ladôm jak ladôm hana. Nyang hana jak nyan na rôh ayah gata? Hana, ayah gob. Na rôh lakoe droeneuh umi? Hana, lakoe gob. Ha. Neupeugah siat bak ureueng agam nyang ka memang wajéb jak Jumat, hana geujak Jumat, peue lakoe, peue aneuk, peue meulintèe neuh. Watèe deungoe suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jicok jaroe wie neuyue lam punggong sigoe. Neuyue na iku peue hana. Hon ayah ci neucok jaroe neugeue lam punggong. Keupeue teucok jaroe teugeue lam punggong lôn, ayah kalon na iku peue hana. Meunyoe hana iku hai ayah neujak meuseujid. Bèk neupeugah droe lagèe bui, meunan neukheun bak ayah hai. Oi, ureueng hana jak meuseujid ngon bui gèt bui ngu. Bui hana geupajép jak Jumat lé Allah uroe Jumat. Hana jak Jumat bui hana geumurka lé Allah, hana geulaknat lé Allah. Tanyoe ureueng mukmin, tanyoe ureueng Islam nyang ka wajéb jak Jumat, hana tajak Jumat, geulaknat dan geumurka teuh lé Allah. Soe gèt ureueng geumurka lé Allah ngon nyang hana geumurka lé Allah? 10 goe gèt ureueng nyang hana geumurka lé Allah. Oi, gèt bui. Gèt bui. Na nyang beungèh sangkeudroe Meulayu. Peugöt droe lagèe binatang, jak meuseujid. Pulom tanyoe ka tuha nyan aneuk inong bibir raya kadong ka jeuet kawin. Kok malèe teuh. Jeuet keu yah, yah palsu. Meukawen keu teuplôh bron sagai. Sikureueng-kureueng tanyoe yah, sibrôk-brôk yah beujeuet keu wali nikah aneuk teuh. Nyan paleng brôk yah. Tapi lôn yakin lôn, inoe di Cureh Barôh nyoe, mandum ayah jeuet keu wali, wali harta. Mandum jeuet. Hai wali harta kan hana payah seumayang bukan? Ha. Usahakan bèk malèe teuh. Bèk aneuk bibir raya teukawen geupeunikah lé kawakèt. Meuhi aneuk tanyoe lagèe aneuk bajeueng. Aneuk bajeueng jih peunikah lé kawakèt, hansa hana yah hai. Geubangsa keumai. Mai tanyoe yah na peunikah kawakèt cit, hana sita wakilah. Wakilah saban lagèe peunikah keudroe tanyoe kon, phon kon hanjeuet. Meuhi aneuk tanyoe lagèe aneuk bajeueng, kok malèe teuh teungku. Aneuk tanyoe, dumpeue tanyoe nikah sahé, trok peunikah ka gob. Malèe teuh teungku. Malèe teuh. Malèe teuh teuma aneuk hanjeuet keu wali. Malèe teuh. Bolon tanyong bak aneuk dara lôn sikrek. Neuk, gata ka na linto neuk. Ayah hanjeuet geupeunikah neuk hana geuseumayang. Na malèe gata neuk, ci jaweueb neuk beujujur. Ho yah, yah pungo ka jeuet mulai Jumat nyoe singoh phon ka jeuet jak aju nyan. Ha, bèk peugöt droe lagèe binatang. Hanjeuet. Binatang hana wajéb jih. Tanyoe wajéb. Ureueng inong hana wajéb jak Jumat, aneuk miet, ureueng pungo. Bèk rôh tanyoe lam keulompok-keulompok nyan. Sehat that neubri lé Allah. Oleh karena demikian, sigoe teuk, syukuri nikmat sehat nyang geujok lé Allah. Peuleuek ibadah kepada Allah, supaya singoh bèk taklik tarok ie mata darah até tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, salat dan salam tanyoe peutrok kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan penyambung lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sengkiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah geutanyoe umat Islam yang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon dakwah Maulid Nabi tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Berkat ilmunya para ulama, tanyoe taturi Allah. Berkat ilmunya para ulama, tanyoe tateu'oh ibadah. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, gleh hati tanyoe daripada penyakit najis yang bisa membatalkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur. Berkat ilmunya para ulama. Meunyoe meunan, muliakan para ulama, hormati para ulama berkat ilmu yang ada pada mereka. Juga al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh keuneubah daripada para nabi. Até geukheun waréh na maurus, putra teuma yang diwariskan oleh para nabi kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, bukan kekuasaan, tapi ilmu syariat. Moga kiranya para alim ulama meneruskan perjuangan Rasulullah memberikan ilmu-ilmu agama kepada umat. Apakah menyangkut dengan akidah i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya. Lewat lisan para ulama, tanyoe taturi Allah dan tatu'oh hukum-hukum Allah Subhanahu wa Taala hingga udeb lam peutunyok Allah Subhanahu wa Taala. Ulama nyoe deungoe beugét. Ulama mulia kon gara-gara tapeumulia lé geutanyoe. Nyoe simak-simak beugét. Ulama mulia kon ngon tapeumulia baru gobnyan mulia. Lagée tanyoe aku Allah uroe nyoe. Taakui Allah na kon meunyak na Allah. Taakui na karena Allah itu ada. Taakui na karena na, kon taakui na meunyak na. Jadi beda. Karena Allah itu ada, taakui na karena Allah na, kon taakui meunyak na. Adak hana taakui lé tanyoe, tetap Allah itu ada. Begitu juga ulama. Teukeudi uroe nyoe tacaci ulama, teukeudi uroe nyoe tahina para ulama, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah. Ulama ureuëng mulia, kon mulia ngon tapeumulia. Teuh dalil Allah dalam Al-Quran menyatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang mempunyai ilmu beberapa derajat. Iman dan ilmu Allah muliakan. Cuma meunyoe Allah Sang Khalik, Pencipta, lheueh neuciptakan hamba neuh, neubuka pintoe até hamba, neuplè iéleumé lé Allah, além, Allah muliakan. Meunyoe Allah ka neupeumulia, pantas dan layak that tanyoe hamba nyang hina sebagai umat Muhammad memuliakan para ulama. Hak that tapeumulia para ulama karena mereka orang-orang mulia. Nyoe mak meutuwah nyang ulôn tuan muliakan. Meunyoe meunan, beuneuteupeue cit malam nyoe lé droeneuh banmandum, nyang hadir maupun nyang nonton lewat live ataupun sebagainya, nyang bahwa ateueh muka bumoe nyoe na saboh keulompok nyang benci, hana seunang keupada para ulama. Benci keupada para ulama, hana galak keu dayah, hana galak keu ureuëng seumeubeuet, hana galak keu ureuëng jak beuet. Nyoe mak beuneuteupeue na ateueh muka bumoe nyoe. Soe? Kafé, kafé laknatullah. Yahudi, Nasrani, komunis ataupun PKI. Nyoe lhée keulompok nyoe hantom peureunah galak keu dayah, hantom peureunah galak keu ureuëng jak beuet, bahkan hantom peureunah cinta keupada ureuëng-ureuëng além, bahkan benci memaki, mencaci, dan memfitnah orang-orang alim. Nyoe adalah kafé laknatullah. Ka jeulaih? Ka jeulaih keulompok nyang banci ulama? Oh. Teuma meunyoe na lam kawan geutanyoe nyoe, apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, apakah aparat, apakah orang berpangkat, ka mencaci para ulama, hana seunang kepada para ulama, nyan beuneuteupeu, walaupun jih lahé bak ma Islam, yah Islam, pak nèk di Islam, mami di Islam, nyan beuneuteupeu utak manusia nyan ngon Yahudi santeut utak jih nyan, ngon Nasrani santeut utak jih nyan, ngon komunis ataupun PKI santeut utak-utak ureuëng nyang banci keu ureuëng-ureuëng nyang neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeulaih? Ka jeulaih? Meunyoe na ureuëng-ureuëng nyang banci keu ulama, nyan beuneuteupeu kaplat, kaplat bajeueng, kaplat, kaplat bajeueng, kaplat, kaplat bajeueng. Hana seutuju neupreh lôn yum teuh. Hana gleh tarah tak teunak-teunak para ulama. Teungku na salah keu ulama. Ulama manusia, bukan malaikat, bukan nabi. Hana maksum. Jasa beliau luar biasa. Meuribée ka geudidik ureuëng. Woe gampông peudong cabeueng-cabeueng dayah, balai pengajian, jeuet keu imum chik, jeuet keu teungku imum, ureuëng peubeuet manusia babandum, mandum manfaat udeb watée woe lam gampông. Tapi berani-beraninya tanyoe tacaci para ulama. Tidak ada alasan. Apakah demi pangkat? Apakah demi jabatan? Apakah demi kekuasaan? Tidak ada alasan mencaci para ulama. Bèk teunak-teunak ulama. Keu masalah droeneuh hana nikot hak droeneuh. Silakan. Hana geujak kheun keu droeneuh sapeue-sapeue pih. Nyoe meu-iek hana gleh tarah ka tacaci para ulama. Iek hana gleh tarah ka tateunak-teunak para ulama. Tiga teuk lôn tuan kheun. Apabila berani mencaci para ulama, kaplat bajeueng. Ka jeulaih na neurekam, rekam nunggu. Neurekam, neupeuudeb, neupeuék. Nyak deungoe haba kèe sikrek. Iek hana gleh tarah tacaci-caci para ulama. Lam kawan nyoe pih bèk roh droe bak biasa meunoe teungku. Na model ladôm wali murid. Wali murid aneuk jak jok ju bak dayah, tapi gobnyan benci keu pimpinan dayah. Lôn ka lheueh ureuëng teunak sideh. Wali murid teunak lôn, Yahudi kheun keu lôn. Adak inoe sang teujeulak kuna cit. Hai gampông ideh ka meusambong tanoh nyoe cit. Bèk na akai nyan, na neudeungoe mi. Leubeh-leubeh gurèe-gurèe tanyoe lam gampông, nyang peubeuet aléh ba aneuk tanyoe cukôp mulia mak. Lôn lam saboh syair na lôn kheun saboh lagu mi. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang buka mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang peubeuet aléh ba. Kok mulia mak. Geuyue peubeuet aneuk bak droe teuh bak mak ngon ayah. Kareuna ayah hana mampu, mak tanyoe hana mampu taseumeubeuet. Kadang-kadang mampu aneuk han item ngon geutanyoe mak. Tajok bak dayah lagée nyoe mi. Aneuk iteu'oh baca Quran, jeuet diiktikeuet 50, ituri Nabi 25, iteu'oh seumbahyang, iteu'oh, iteu'oh, iteu'oh. Glah tanggong jaweueb tanyoe di hadapan Allah. Ngon peue taneuk boh yum mak. Dub na taneuk nilai, han sanggob mak. Ayah lôn, lôn boh peurumpamaan. Droeneuh na gaji neuh, le tamong péng siuroe sijuta ataupun leubeh lah. Tiep-tiep malam neuboh lam amplop 100 ribée. Neukheun bak aneuk, "Neuk, tulông jok seudeukah ayah keu gurée gata." Tiep-tiep malam neuboh mak 100 ribée. Tiep-tiep malam neuboh 100 ribée. Sibuleuen 3 juta habéh péng neumi. "Mak, demi Allah, lôn meusumpah di hadapan droen malam nyoe, Mi. 1000 goe meuhai iéleumé, Mak, nyang ka geubi lé gurée keu aneuëk droeneuh, Mi, keutimbang péng droeneuh simalam 100 neujok. Nyan ban nilai ilmu dalam pandangan Allah. Meunyoe meunan, bék neucaci-caci gurée, Mi. Bék neuteunak-teunak teungku, Mi. Bék neubeunci-beunci gurée, Mak, leubeh-leubeh gurée aneuëk neuh, Mi. Lôn mohon 10 jaroe ateueh ulée, Mi. Hana ureuëng nyang leubeh mulia lheueh mak ngon yah, guru nyang mengajar ilmu agama kepada aneuëk geutanyoe, hingga menjadi aneuëk-aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh lam agama. Oleh karena nyan sigoe teuk, mohon lôn kepada mak-mak lôn, ayah-ayah, syedara lôn nyang seiman seakidah, tanyoe ureuëng Aceh, mari sama-sama muliakanlah guru. Mulia gurée tanyoe, mak meutuwah nyang berbahagia. Bék neucaci, bék neubeunci, meuhai that ilmu nyang mereka ajarkan. Lôn, Mi, sampoe uroe nyoe, mak meutuwah, pat meureumpok mantong gurée nyang peubeuet aléh ba lôn, Mak. Lôn com jaroe beuliau, Mi. Lôn meureundah takzim keupada beuliau. Bahkan teukeudi na péng lôn langké, sabe lôn meu'ah desya ngon beuliau, lôn beuseudeukah. Kareuna deuh lam beunak lôn, hana ék lôn balah jasa ureuëng nyan. Uroe nyoe lôn ka jeuet lôn dakwah, uroe nyoe lôn ka jeuet lôn baca kitab bacut-bacut beureukat aléh ba geupeurunoe lé gurée lôn jameun dulu. Ulôn pribadi, Mak, bék la'an gurée seumeubeuet lôn, guru sikula lôn, pat mantong meureumpok lôn com jaroe beuliau. Pana pakon jasa ureuëng nyan ka geupeurunoe lôn, walaupun ilmu untuk dunia. Nyoe, mak meutuwah. Oleh karena demikian, aneuëk-aneuëk lôn, para thalabah dan thawalib, dan ayah-ayah, mak-mak, muliakanlah gurée geutanyoe bersama, para alim ulama. Kenapa? Karena mereka orang-orang mulia. Kon mulia ngon gara-gara tapeumulia lé tanyoe. Adak tahina, tacaci, mereka tetap mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah nyang sangat mulia nyoe beserta keluarga, tameulakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, neubri keupada Abu rohani kamoe disinoe beusehat, ya Allah, beuék geubimbéng, ayah-ayah nyang gohlom gét meungerti agama sagoe nyoe, mak-mak, dan aneuëk-aneuëk kamoe disinoe. Mudah-mudahan deungon bimbingan gurée kamoe disinoe, abu disinoe, aneuëk geutanyoe menjadi aneuëk-aneuëk harapan penerus estafet agama, bangsa, dan nanggroe Aceh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Kemudian kepada abon, juga keluarga, dan juga kepada para dewan guru, para alim ulama, pimpinan dayah laén nyang hadir, balai pengajian dan majelis taklim, Abu Imum Mukim, Abu Imum Syik, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, juga kepada seluruh para undangan, wali-wali murid nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang terakhir, salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan thawalib nyang masih bernaung di bawah dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak ayah, tameudoa lé geutanyoe babandum. Aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang teungoh mita iéleumé agama Allah, baik bak dayah nyoe maupun dayah-dayah pat laén. Walau nyang jak beuet nyan kon aneuëk kandong tanyoe, walau nyang jak beuet nyan kon cucoe tanyoe, walaupun nyang jak beuet nyan kon aneuëk keumuen geutanyoe. Pakon tameudoa keu ureuëng nyoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, beuneubi lé Allah istiqamah, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan, karena apabila ureuëng nyoe bak dayah teungoh neubi beureukat iéleumé malem, woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe i dayah jeuet keu geulantoe imum di gampông. Kadang-kadang Abu Imum Syik awai neuwoe bak Allah, aneuëk tanyoe nyang woe di dayah jeuet keu geulantoe Abu Imum Syik di gampông. Kadang-kadang pimpinan dayah, balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuëk tanyoe nyang ka neubi beureukat iéleumé malem bak dayah jeuet keu peunggantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Kareuna manfaat aneuëk tanyoe keu umat mi, até malém teungoh beureukat woe u gampông, patot that tameudoá lé geutanyoe. Nyoe neukheun amin mandum mi beuh, kareuna teuingat that lôn lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana meuhimpon saboh keulompok manusia lagée bak malam nyoe, bak teumpat nyang mulia nyoe, keubon syeuruga Allah nyoe. Maka mak meutuwah, lôn nyang meudoá, droeneuh nyang hadir neukheun amin mandum, illa ajabahumullah, meulainkan doá nyan geuteurimong lé Allah. Nyoe neukheun amin beugét mak. Ka. Ya Allah, ya Rabbi, neubri ya Allah keupada tawalib dan talabah, aneuëk kamoe nyang teungoh jak beuet bak dayah, baik inong maupun agam, neubri ya Allah istiqamah, beu-ék geuhadapi tantangan dan rintangan, beujeuet kheueh keu ulama kukeue tukang peubeuet aneuëk cucoe kamoe ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, ta-eu beu teuntang hikmah keulahiran Nabi dan cinta Nabi keu umat, meunan cit tanyoe beucinta keu Rasulullah. Teuma akhé ta-eu eunteuk, peue roh tanyoe ureuëng-ureuëng cinta keu Rasul, peue tanyoe roh lam keulompok munafiqun. Peugah cinta, buet menyalahi deungon lafaz nyang ka tapeugah bak babah geutanyoe. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, di antara nikmat-nikmat nyang agong, nikmat nyang besar, yaitu lahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Dubna rayeuk lahé Nabi nikmat ateueh rhueng donya nyoe, neupeugah keudroe lé Allah lam Al-Qur'an, hana nikmat nyang leubeh agong daripada nikmat keulahiran Rasulullah. Dalam Al-Qur'an Allah neunyatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad melainkan rahmat sekalian alam. Bansigom donya jeuet keu rahmat lahé Nabi geutanyoe. Nyang paleng rayeuk bansigom donya jituri Allah beureukat lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, rahmat mak meutuwah keu geutanyoe babandum, bahkan trok bak binatang jirasakan rahmat. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, hanjeuet tazalimi binatang, mi hanjeuet tapoh, mi hanjeuet tailanya, kaméng hanjeuet tapoh, leumo hanjeuet tapoh. Walaupun kadang-kadang geutanyoe tapeuleueh leumo ipajoh makanan gob, ipajoh salaman gob, jeuet tapoh binatang, hanjeuet. Ka lheueh keujadian bak masa sahabat Rasulullah geupasoe lam nuraka, peurumoh geupeugah lé Nabi gara-gara geuilanya binatang. Jadi, sidroe suami sahabat geupuwoe eungkôt. Geujok bak peurumoh nyan. Geupeuduek bak dapu, tuwoe geutôb, alèh ho geujak, geugisa hana lé eungkôt. Abéh ipajoh lé mi. Geuseudot mi pajoh eungkôt geuteumé, geukurong lhèe uroe lhèe malam. Hana geubi makanan, maté mi. Geujak sahabat jitanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn jidrop mi pajoh eungkôt, lhèe uroe lhèe malam geukurong, hana geubi makanan, maté mi. Kiban ureueng inong lôn, ya Rasul?" "Ureueng inong gata asoe nuraka." Neungieng binatang tazalimi geupasoe lam nuraka, pulom tazalimi sabe-sabe Islam, sabe-sabe mukmin. Dudoe geukheun lé sahabat, "Ya Rasul, ureueng inong lôn taat, ya Rasul. Khadamah keu lôn gèt, ibadah hana tinggai." "Walau ureueng inong gata taat, karena zalim menyakiti binatang, ureueng inong gata asoe nuraka." Cok saboh iktibar. Nyang bahwa udép tanyoe nyoe hanjeuet saling menyakiti. Udép tanyoe nyang paleng gèt, udép tanyoe nyang paleng mulia, lagèe neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba nyang paling bermanfaat, hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Udép tanyoe beuna manfaat keu gob laén. Nyan hamba nyang paleng geucintai lé Allah. Ka han ék tabri manfaat, bèk tasakiti, nyan ka gèt cit. Ladôm geutanyoe kon. Lheueh han ék tabri manfaat keu gob, tasakiti lom. Nyoe bèk deungoe. Meunyoe meunan, bri manfaat nyoe na peuet macam. Yang pertama bil maqal, dengan lisan. Yang kedua bil jah, dengan kekuasaan. Yang keulhèe bil mal, dengan harta. Yang keupeuet bil badan, deungon teunaga. Nyang peuntat mak meutuwah bi manfaat keu umat bil lisan, deungon maqal, deungon peurkataan para alim ulama. Ureuëng seumeubeuet. Nyoe neudeungoe teungku lôn peugah beuôt kisah nyata. Lhée droe ulama tuha nyang seuring, nyang deukat deungon ulôn tuan. Nyang ban lhée ureuëng nyoe ka neuwoe bak Allah. Allah yarham, mudah-mudahan Allah tempatkan beliau dalam syurganya Allah. Jadi, nyoe lôn neuk peugah mi beuôt bak droeneuh. Bék neupike lé droeneuh ulama kadang-kadang na peumikiran-peumikiran di lapangan hana sayang keu geutanyoe umat, hana cinta lé keu geutanyoe umat. Nyoe sangat keuliru, mak. Kôb sayang, kôb cinta keupada umat. Nyoe lôn peugah lhée droe ulama tuha, bak watée han ék neubri manfaat keu gob geuklik, mak, meurasa peunyesalan. Nyang peurtama, Abu Tu Blang Bladeh, Allah yarham. Bak saboh uroe tamong rumoh sakét BMC Bireuen. Watée beuliau tamong rumoh sakét, geupeugah beurita bak lôn tuan bahwa Tu tamong rumoh sakét, lôn jak saweue Tu u rumoh sakét. Trok rumoh sakét geuteubiet ureuëng nyoe lôn tamong lôn lam kamba, dua ngon Tu sagai. Watée nyan Tu neuklik, lôn kheun sikrek bak Tu, "Tu, bék Tu klik, kamoe meudoá beuneubri seuhat keu Tu, mandum kamoe baca Yasin di dayah." Peue neuseuôt Teungku sirat neuklik, "Faisal, lôn klik kon kareuna sakét, Faisal. Lôn klik umat jipreh lôn. Hanjeuet lôn jak lé lôn seumeubeuet, hanjeuet lôn bi lé iéleumé agama keupada umat, umat jipreh lôn. Lôn klik kon kareuna sakét, Faisal. Umat jipreh lôn." Nyan ban cinta ulama keupada geutanyoe. Saboh watée sakét siat hanjeuet neujak seumeubeuet, neubi iéleumé, neuklik, meurasa hana manfaat udeb. Siat han ék geubri manfaat keu umat, geuklik, meurasa rugoe udeb. Nyan ban para ulama. Nyang keudua, Abu Lhok Nibong, Allah yarham. 8 buleuen tinggai bak ulôn tuan, akhé-akhé beuliau neuwoe bak Allah, meuubat. Tinggai di Bireuen 8 buleuen bak ulôn tuan. Sigohlom tinggai bak ulôn tuan, tinggai di Meunasah Barôh, Krueng Mané. Lheueh lôn tuan khutubah Jumat, lôn treun lôn jak meurumpok beuliau. Lheueh lôn bi saleuem, lôn peugah, "Abu, lôn dari Blang Bladeh, Abu. Kamoe Blang Bladeh meudoá keu Abu beuseuhat, Abu beuseuhat, beu-ék Abu seumeubeuet lom." Neuklik Teungku bak watée nyan peue neukheun, sirat neuklik, "Hana manfaat lé udeb lôn." Siat Teungku, padahai meuribée kader ka geudidik. Tapi siat watée hanjeuet neuseumeubeuet, neubri iéleumé, han ék neubri manfaat keu umat, neuklik Teungku. Bahkan watée lôn neuwoe lôn kheun sigoe teuk, "Abu, Abu meudoá keu lôn. Lôn na lôn dakwah, Abu, beurôh lôn peugah nyang beunar lam dakwah lôn nyang beutôi, bék rôh meupeugah nyang salah, Abu. Beubeureukat dakwah lôn, Abu." Geuklik lom peue geukheun, "Hana lé manfaat lôn." Geuklik Teungku. Bak watée han ék geubri iéleumé lé keu ureuëng, geuklik. Nyan ban cinta sayang ulama keu umat. Sidroe teuk Abu Paloh Gadeng nyang langsong lôn deungoe haba cit. Keutika beuliau sakét Teungku, sakét jantong watée nyan woe dari Medan. Kamoe jak kunjong dari Blang Bladeh. Khém-khém beuliau peugah haba ngon kamoe sijeuem watée nyan. Watée kamoe lakée idin, "Abu, kamoe lakée idin, Abu. Abu istirahat. Idin keu kamoe." Ka geuklik teuma. Geukheun bak kamoe lom, "Teungku meudoá keu lôn. Beuseuhat lôn, keupeue teuma udeb, hana manfaat udeb. Teungku meudoá keu lôn, beuna manfaat udeb, keupeue teuma udeb, hana manfaat." Rupa jih para ulama luar biasa cinta keupada geutanyoe umat. Geuklik watée sakét, tapareksa-pareksa, kon keu sakét nyan geuklik. Geuklik han ék geubi lé manfaat, han ék lé geuseumeubeuet, nyan geuklik. Kon sakét Teungku. Lhée droe ulama nyang lôn meurumpok. Kon sakét geuklik keu sakét. Geuklik. Hak ék geubri manfaat lé keu umat. Nyang keujeuet meunyoe meunan tanyoe tacok iktibar lahé Rasulullah. Sikureueng-kureueng that tanyoe walaupun hak ék tabri manfaat keu syedara teuh, jangan tasakiti. Jangan sakiti. Bék neusakiti syedara teuh. Karena lôn tuan teuingat that mak meutuwah lam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku hana nyang leubeh gét di ateueh nyan, gét that-that. Yang pertama beriman kepada Allah, yang kedua bermanfaat, memberi manfaat kepada manusia yang lain. Alheuh nyan na neupeugah lom, "Wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu minhuma." Dua perilaku hana nyang leubeh brok di ateueh dua perilaku nyan. Brok that-that nyoe basa geutanyoe. Yang pertama, asyirku billah, syirik kepada Allah. Yang kedua, wadurru bil muslimin fi abdanihim au amwalihim. Menyakiti ureuëng Islam, baik pada badan maupun pada harta. Nyoe mak meutuwah, lheueh kafé, leumboi sa, leumboi dua, tanyoe ureuëng Islam nyang menyakiti sesama Islam, baik pada badan maupun pada harta. Nyan ureuëng nyang paleng brok mak meutuwah, lheueh kafé langsong ureuëng nyan nyang menyakiti syedara teuh, baik pada harta maupun pada badan. Nyoe teumasok syedara-syedara geutanyoe nyang sakiti ureuëng Islam, baik bak harta mak badan mandua roh, toke sabe. Ci deungoe beugét lôn peugah meunyoe kon teuk, jeuet taduek iyup lom teuk tamusyawarah. Toke sabe, tukang peubloe sabe, peulindong-peulindong sabu. Lhée boh keulompok nyoe, nyoe meurupakan ureuëng-ureuëng pembunuh-pembunuh berdarah dingin, menyakiti manusia pada harta dan pada badan. Kiban pada harta, ubé ôk barang, kok meuhai yum. Nyang peurtama habéh péng. Nyang keudua, sakét. Bloe peunyakét, ubena cairan utak, ureuëng-ureuëng nyang keunong sabe, habéh cairan utak, ujong pungo teungku. Rata-rata ureuëng-ureuëng nyang ka keucanduan sabu, mai nyang peulahé hana turi lé. Bak kamoe ideh teungku meutuwah sampai-sampai takumai lakée koh. Ilakée péng 300 ribée bak mai. Mak neubi péng 300 ribée. Geuteupeue lé mak inak bloe sabe. Han geubi, peue ikheun? Kukoh taku minyak matin teupeue droen ka tuha. Mai! Nyang peulahé hana turi lé gara-gara sabu-sabu. Meunyoe meunan, toke sabe, nyang peubloe sabe dan peulindong sabu-sabu nyoe meurupakan ureuëng-ureuëng nyang menyakiti orang Islam pada harta dan pada badan. Ka. Meujaga beugét. Pakon peulindong-peulindong roh lam keulompok nyan? Karena uroe nyoe bahasa tanyoe, 1 on tangkap, 1 ton lewat. Bahasa awak nyoe uroe nyoe. Kenapa lewat? Ada backing, rekening berjalan. Orang-orang yang mengambil harta pada kejahatan orang berbuat jahat lebih jahat daripada penjahat. Soe jahat? Toke sabe. Soe jahat? Nyang peubloe sabe ngon tukang cok péng bak toke sabe. Leubeh jahat tukang cok péng bak toke sabe. Karena orang-orang yang mengambil uang pada penjahat lebih jahat daripada penjahat. Ka jeulaih? Bék deuh brok toke sabe, deuh brok awak meukat sabe. Nyang cok péng bak toke sabe leubeh jahat daripada toke sabu. Leubeh biadab, leubeh biadab, leubeh biadab. Peue seungat that, jai that na sigoe nyoe. Ka lôn peuturi bak droeneuh bék u. Bék hana turi tukang poh bansa uroe nyoe. Ideh bak lôn, ileu nyang ka keunong sabe nyang brat-brat nyang kumeutuah na nyang model teumimbak keudroe bak binéh jalan. Bajée hana lé, tinggai ngon lu puntông ka teumimbak bak jalan. Keudeh tan sapeue han ka teumimbak inan keudroe. Nyang model-model ureuëng. Nyang brat paloe lom uroe nyoe na lôn deungoe beurita. Na teungku-teungku, gurée-gurée nyang ibalek-balek jaroe lé gob. Haleue sabé. Nyan meunyoe na teungku-teungku malam nyoe nyang peugah haleue sabé, ci neupeuleumah jumoh bak kée keuneuk na hi jumoh bui peue hana. Bah beungéh-beungéh neukeudeh. Meunyoe na teungku-teungku nyang peuhaleue sabé, aneuëk miet habéh pungo dum, haleue bak teungku, sabab ka geuôt péng lé teungku nyan, ka peugah bak kée siat, keuneuk eu kiban hi jumoh teungku nyan, na hi jumoh bui. Ubena neureuloh aneuëk miet ka mantong haleue teungku nyan péng nyan dum. Maka geuuet ka haleue. Bék tanyoe, tanyoe lagée geunaréh agama, hanjeuet-hanjeuet. Bék barôh tanyoe keunan ka jeuet. Uet laju teungku. Bak na teungku-teungku ladôm masa han ék beuh droe ka jeuet. Lagée jameun na keujadian. Sidroe teungku kok teuga geumeucewek. Itanyong lé aneuëk miet, "Teungku, kiban huköm meucewek?" "Hana peue-peue, tapi bak brat-brat that." "Pane jeuet?" "Ijih han jeuet laju." "Kiban huköm meucewek bak lawét nyoe?" "Mat-mat han jeuet." "Teuma teungku, saban lagée kah gohlom ék kubeuh." "Ka abéh. Nyoe kon bah ék droe, hana peue-peue, hana peue-peue, hana peue-peue." Alah hai teungku paléh. Ban han jeuet, ban han ék beuh droe ka jeuet i teungku. Saboh macam di teungku. Kée-kée malée. Dak meunan jih, huköm lagée huköm. Jeuet, jeuet, han, han. Keu masalah tanyoe han ék tabeuh, bab likot. Nyoe ibalek, balek, balek, balek. Jeuet, tahan jeuet. Ka taleubuet ék leumo tacom jaroe tiga-tiga. Ka. Nyoe jaga beugét. Jadi oleh karena demikian, mari tanyoe sama-sama ukhuwah persaudaraan. Bék paki, bék ceri-beri di antara geutanyoe. Meugét-gét, apalagi tanyoe ureuëng mukmin. Al-mu'min laisa bihaqud. Orang mukmin tidak ada sifat dendam dalam hatinya. Hanjeuet na sifeuet dendam, leubeh-leubeh lam até teungku. Mubeuk hanjeuet duek sifeuet dendam. Sifat dendam bukan sifat orang mukmin. Sifat dendam sifat orang kafir. Sifat dendam sifat orang munafiqun, bukan sifat orang mukmin. Meunyoe meunan, bék na dendam di antara geutanyoe. Leubeh-leubeh memutuskan tali silaturahim. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah haramkan masuk syurga orang-orang yang memutuskan tali silaturahim. Bék beungéh-beungéh, bék ceri-beri. Leubeh-leubeh lagée baroesa. Gara-gara pilkada biôk ka beungéh, ka tim seuh nyoe teunak tim seuh jih. Asai ka peuki, asai ka trok pemilu kada, ka peugét droe geuh asai tanyoe tu. Nyoe teungku, ideh bak lôn leuh inoe hana muphom. Ideh bak kamoe asai ka teungku meutuwah tamong pilkada, ka peugét droe lagée asai. Nan tuoh asai mi, kupeugah biôk, sabab droe neuturi asai pih hana tuoh. Asai, watée lahé bak ma lhée neuk aneuëk asai nyan, bak binéh jingki. Jima ayang jimeukhém-khém, jima ayang jimeukhém-khém lhée neuk aneuëk asai nyan. Saboh ma. Rayeuk, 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 rayeuk aneuëk asai nyan. Sikrek meurumpok tuleueng, jimeukab, jimeupaki, bé-bé maté lhée boh asai nyan. Meunan cit tanyoe nyan. Peukara politik 5 thon biôk ata donya nyan, bék takorban akhirat, bék sampai geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah gara-gara memutuskan tali silaturahim. Bék tapeugét droe lagée asai. Nyoe biôk ka meukab, biôk ka meuyeuek. Ka taduek bak keudè, ka jak hai tajép kupi bak keudè jih. Ilôn ka han kujak keu awak tanyoe. Bukon awak tanyoe aduen saboh ma teuh. Alah pakiban udeb. Hanjeuet tanyoe meubeungéh-beungéh, meudeundam-deundam. Leubeh-leubeh lagée uroe nyoe. Soe-soe nyang geupiléh peumimpin lé Allah Taala, nyan peumimpin geutanyoe. Meudoá keu peumimpin geutanyoe. Beujroh, beuyö keu Allah. Beugeutem peutimang agama Allah. Beugeutem amar ma'ruf nahi mungkar. Beujroh Aceh keu ukeue. Nyan meudoá. Bék gadoh peugah, "Ilôn hana kupiléh gobnyan. Nyan kon gubunur lôn, nyan kon bupati lôn." Gadoh haba bangai sidroe teupot. Bék nyan bicara lé uroe nyoe. Toh nyang ka geupiléh lé Allah, nyan nyang teupiléh, hanjeuet ban laén. Tanyoe kan hana taturi, tapiléh ri nyang galak tanyoe, hak tanyoe. Tapi nyang teupiléh, nyang geupiléh lé Allah. Meunyoe meunan, teurimong soe-soe nyang geujok lé Allah. Meulakée beugét, beujroh, beuék geuba nanggroe, beujroh Aceh beumulia. Nyan tameulakée, ngon doá tanyoe sama-sama akan geutueng lé Allah. Tapeugah brok-brok, tapi brok. Peuloh na trok heun. Sabé brok gob. Sabé brok gob. Tapeuab péng lam babah na baru hana brok lé. Asai kalau tapeuab, brok, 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 ban tapeuab, kok göt, kok göt, kok göt. Ka neu'uet teubah. Bék meunan teuh. Kiban cit nyang geupiléh lé Allah nyan peumimpin geutanyoe. Na pakat? Na pakat Aceh beugöt? Na pakat Aceh beumakmu? Na pakat Aceh bék lé lam bala? Lakée doa keu peumimpin beujroh, peumimpin beumeuagama, beutaat keu Allah. Insya Allah, ngon beureukat doa geutanyoe akan jroh, insya Allah. Ka, bék paki-paki. Beuh, bék paki-paki. Idéh bak lôn hai mak meutuwah na ureueng inong paki geusilak rok-rok watée nyan. Biet-biet mi. Geusilak rok-rok. Nyoe maté kèe han lé kujak bak kah, maté kah bék lé kajak bak kèe. Kiban geujak lakée maté geuh. Padahai kon nyang na peugah, maté kèe bék lé kajak kah, maté kah han lé kujak kèe. Salah kheun, maté kèe han lé kujak bak kah, maté kah bék lé kajak bak kèe. Hana mupeue-masalah bék ôk sagai. Jeuet paki-paki, nyang peulom tanyoe lam dayah. Bék meukelompok-kelompok udeb lam dayah, saboh ureueng chik teuh. Bék meukheun-kheun, bék meufitnah-fitnah. Meunan sidroe neumi ngon lakoe neuh. Mina peureulée tamong syeuruga, kadam lakoe beugöt. Bék paki-paki ngon lakoe. Sabab ureueng inong uroe nyoe saboh pungo ladôm. Mati ureueng inong. Nyan meunyoe tawoe tapuwoe makanan, göt keudéh geusambot, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ruméh keudéh. Ka neuwoe ayah, ayah, ayah. Lhèe-lhèe geuh ayah. Hih, na umpeuen bak honda ipat. Ta-eu tahana meulihat umpeuen bak honda, mubun jumoh lagèe umpang teucop jumoh. Jeuet meunan, na deungoe mi, peugöt. Kadam lakoe beugöt, peuseunang até lakoe beugöt, bék beungéh-beungéh keu lakoe. Peue ipeugah lakoe patuh, asai seulama nyang ipeugah nyan hana meunyimpang deungon syariat, patuh keupada lakoe. Na neudeungoe mi, salah saboh meunyak treun rahmat sabe bak Allah, com jaroe lakoe watée lakoe ineuk beurangkat. Inak keureuja ijak u blang ataupun ho ijak, mak ilôn beurangkat, com jaroe lakoe. Lakée doa, "Ya Allah, ya Rabbi, neubri beumudah raseuki ayah aneuk miet lôn, raseuki nyang haleue dan beujiôh daripada mara bahaya dan bala." Meunan cit tawoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Com jaroe lakoe lom. Na neupeulaku nyan? Pat tacok. Meuuroe raya pih tuwoe neuh. Adoh ngon kuéh sidroe seupôt. Com jaroe lakoe. Meunan siat lagée malam nyoe ko tari-tari jak bak dakwah. I rumoh beulagée nyan tari ngon lakoe. Bék gadoh peulikak bajée beukah geutik sidroe seupôt. Ibée bajée teuh tacom ngon bée ja sapo kompor saban bée dua. Gah teuh lakoe hai duek i rumoh. Na neudeungoe umi? Hai, na hawa tamong syeuruga peue hana ilée? Meunyoe hawa, beuruméh ngon lakoe, beugöt ngon lakoe. Nyang mulai singoh aju nyan. Nyang beutari bacut tawoe lakoe. Lheueh magun beungoh, lheueh som lampôh broh, lheueh rhah ija, gantoe bajée nyan, manoe dua boh tima, bék neupreh ujeuen. Ureueng inong kubuet beu manoe ku, ilôn kana bunda lôn cit. Lheueh beungoh, lheueh manoe na jak bak khauri, seupôt datang ka lheueh manoe, ka lheueh bunoe beungoh geupeugah. Adak i dayah pih meunan ladôm, rhah muka sagai ék beuet ju. Hah? Bék beu-beu, mibeuh beutari, i rumoh beutari ngon lakoe. Nyan singoh ka jeuet mulai ju. Com ju jaroe lakoe. I lakoe bék neukhém-khém neujok ju. Hai hantom beurukon that treb ka hana. Jok ju. Enteuk trok keudeh bak keudè neukhém, teuntèe lé ureueng pakon rumé that Lailatul Qadar i droe ku. Hai that treb ka hana com jaroe lé peurumoh ka mulai lom kan? Ha. Beumeunan, mi beuh? Ha. Beugöt that umi ngon lakoe. Meunan cit tanyoe lakoe, bri peunghargaan keu peurumoh. Bék dot-dot peurumoh. I lakoe pih saboh macam ladôm. Sabab peurumoh, sabab geupeugah gobnyan peurumoh wajéb patuh keupada lakoe, i lakoe seumena-mena, han jeuet teungku. Dosa ngon peurumoh, han jeuet dot-dot peurumoh, han jeuet poh-poh peurumoh, salah peugah beugöt-göt. Ureueng inong ureueng akai, ureueng inong ureueng leumoh. Bri bimbingan dan peurhatian beugöt. Nyan, bék dot-dot. Bak ladôm ureueng agam, bék ôk ka dot peurumoh, bék ôk ka dot peurumoh, bék ôk ka lakée tampa peurumoh. Habéh peurumoh lam ie mata sabe. Han jeuet meunan. Gara-gara bu teulat masak. Ék masalah hari. Hai jinoe meunyoe ureueng jih kon masak mi langsong. Nyoe jinoe ngon yong ma. Tuwoe geutigon pane masak kan breuh. Ilôn ka lheueh keujadian di demi. Tiep buka puasa. Buka puasa na 10 kamoe rumoh biasa. Asai keuneuk buka puasa, cok ju bu peuduek keunan, boh. 10 menit teuk lheueh cok ka jeuet, cok bu keunoe. Ban geujak hana meuteugah yong ma lé bunda. Kan breuh, lôn khém, watée lôn khém, geukheun lé bunda, peue neukhém droeneuh? Hai peue han takhém, i gob ngon bu buka puasa, tanyoe ngon breuh. Hai, até tapeubeungéh droe keu peurumoh hana masak bu. Ék masak bu, han teungku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban mak ka bu ka masak bu, gohlom ayah, ka hai. Taboh ju bu dua neuk that deuk, ban geujak ayah tuwoe teugon yong ma. Meunyoe lakoe gob hana beungéh, boh tateugon ju mak lôn seumbahyang lé teuk tapajoh bu. Tateugon ju deuk-deuk that ka. Pih na ayah ma Abu Lahab ladôm. Bah hana masak bu ka. Ayah hana masak, lôn tuwoe lôn teugon yong ma. Hai, puka pisek rumoh. Bak ma keukon bangai. Bak peugah, Bangai, aneuk tujoh, ka peue bangai tu? Bangai tujoh ka aneuk 2 thon saboh bangai. Bék meunan tanyoe ureuëng agam hanjeuet, bék dot-dot peurumoh barangkaho. Hék that Teungku jaga aneuk. Hék that jaga aneuk Teungku. Teukeudi geukheun lé ureuëng inong, "Ho ayah, lam minggu nyoe neujaga keudroe aneuk, neumagun keudroe, neuseumeurat keudroe." "Eh agam, eh, maté teuh. Hai tapeubuet bu ureuëng inong." Jaga beugöt. Untông geuh akai gurée nyan. Ka nyoe ureuëng inong. Neuseuôt hai kubela droeneuh, hai kubela hai lintu. Bék duek-duek peurumoh, bék poh-poh peurumoh. Lian hanjeuet kriet keu peurumoh. Bloe peue makanan peue galak peurumoh nyoe na péng. Lagée-lagée boh kayée, boh-boh apel lam ruweueng geubloe sigoe-goe, boh-boh anggor geubloe sigoe-goe meunyoe na péng. Bék geupreh teupeucicap aneuk miet, teumé pajoh sineuk-neuk sapo. Meuhantan cit. Bék kriet-kriet, sabab na lakoe ko kriet-kriet leudôh. Keudroe pajoh ngon-ngon meureutôh-reutôh ribée habéh keu peurumoh taibi. Na meunan lakoe Teungku, bék neupiké hana sagoe nyoe, neutunyok sidroe jeuet. Na lam kawan nyan, bék neupiké hana. Lakoe-lakoe kriet. Jeuet. Nyoe hai, lakoe teuka sakét peurumoh barô leudôh. Ka sakét peurumoh han ék bleuet lé ka drop gula, trok rumoh sakét han ék bleuet lé ka duek ka klik lakoe. Sabab kamoe susah mi meunyoe sakét droeneuh, han béreh buet rumoh. Meunyoe sakét kamoe béreh buet droeneuh. Jadi ka klik lakoe, neupeuha, ho teumak tableuet siat, han ék lôn bleuet ayah, tableuet keu siat, geupaksa lagée Cina bleuet, meunan geubleuet. Peue na ayah, peue na hawa teumak ai. Watée nyan geutanyong peue hawa. Untông hana geuseuôt, ayah, keureunda hawa lôn. Hai rab maté, peue hawa geulaén teuma. Jadi nyoe beuna peurhatian tanyoe lakoe. Bék dot-dot peurumoh. Bék poh-poh peurumoh. Peugah beugét-gét, peurumoh hék that di rumoh. Hék that, hék that. Hana patéh lôn peugah kisah nyata saboh. Lôn na ngon Teungku meutuah thon 2001 meurumpok di Malaysia. Ureuëng Garot geumeukat boh-boh kayée blah deh. Jadi bak sibuleuen, bak siuroe sakét peurumoh, sibuleuen sakét brat meuninggai. Aneuk dua, saboh i gampông deungon nek, saboh sajan geuh 3 thon umu. Watée sakét mak ya aneuk meutuah nyan saho han item. Saho han item. Ayah teumanoe, ayah peuéh dumpu bak ayah. Jadi, sibuleuen lheueh nyan meuninggai mak. Lôn jak lak saweue, lak takziah, kamoe jak kunjong keudeh u Garot. Watée trok keudeh geupeugah haba lakoe nyan siteungoh geuklik mak. Teungku geukheun bak kamoe, seukira jih lé Allah Taala mantong neupeuudeb peurumoh lôn, hana neucok pulang lom. Bék la'an lôn poh Teungku, lôn dhot han peurumoh lôn. Pakon lôn tanyong, hék that Teungku jaga aneuk. Sibuleuen lôn jaga aneuk saboh, sang-sang lagée sithon Teungku. Nyan ban hék jaga aneuk. Meunyoe meunan, bri peunghargaan keupada peurumoh, muliakan juga. Bék sampai tateunak, tacaci, tadhot, dan sebagainya. Weueh até ureuëng inong dan nurot ie mata. Jeuet keu dosa geutanyoe lakoe. Jadi, saling mengisi kekurangan. Nyang sempurna bak lakoe isi kekurangan nyang na bak peurumoh, sempurna nyang na bak peurumoh isi kekurangan nyang na bak lakoe. Kalau saling mengisi kekurangan, yakinlah tidak ada kekurangan. Tapi kalau saling mencari kekurangan, sampai mati mantong na kekurangan. Oleh karena demikian, mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, kembali tanyoe kepada dasar rahmatan lil alamin, lahé Nabi rahmat bansigom donya. Meunyoe meunan, jaga beugét. Bék paké, bék cre-bre di antara geutanyoe. Karena mak meutuwah tanyoe nyoe, innamal mu'minuna ikhwah, hanya saja orang mukmin itu bersaudara. Tanyoe nyoe syedara, fa aslihu baina akhawaikum. Peujroh nyang ka meubeungéh-beungéh, nyang ka meudendam-dendam. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Beuyo keu Allah, pasti neubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan nyang pertama, hikmah kelahiran Rasulullah merupakan nikmat yang paling agung, rahmatan lil alamin.